Nang sebenarnya banyu hujan ini asal dari surga turun ke langit. Tapi ada lagi yang ahli tasawuf menyatakan bahwasanya itu bukannya binatang, itu malaikat menyerupa model binatang. Malaikat surga juga. Apalagi aja orang bahari hujan yang hari Jumat atau hujan malam Jumat, nang langsung mulai di langit kawadah, jangan terkena atap, langsung sama sekali. Banyak diambil banyak itu, bacaan Fatihah sekian kali, qul huwallahu sekian kali, dalam falaq sekian kali, qul a'udzu sekian kali, itu jadi obat semua penyakit. Nah, wa majumi'a min nadan, dan nang dikumpul-kumpulakan daripada titik-titik hujan. Titik hujan juga kita tanah ya, banyunya itu mutlak juga. Apalagi aja orang bahari hujan yang hari Jumat atau hujan malam Jumat, nang langsung mulai di langit kawadah, jangan terkena atap, langsung sama sekali. Banyak diambil banyak itu, bacaan Fatihah sekian kali, qul huwallahu sekian kali, dalam falaq sekian kali, qul a'udzu sekian kali, itu jadi obat semua penyakit. Dahulu di rumah sakit Martapura ini ada baulah kolam di depan rumah sakit kita. Nah, kolam itu lalu apa? Turun banyak hujan di situ. Nah, banyaknya ini nang diminum makan lawan si pasien-pasien. Pada zaman Menteri Haji Umar almarhum begawi di rumah sakit Martapura Bahari. Apalagi nang banyak terkena hujan yang hari Jumat itu, perlu balagasan pasien itu. Nah, ada yang memberi pitua pulang sini, bacakan dulu Fatihah sekian kali, pulang qul huwallahu sekian kali, falaq sekali, ilmu kalian itu pasien. Namunnya banyak baik orang di rumah sakit itu, kan payu rumah sakitnya. Walaisa nafasada batin fil bahri, bukannya hujan itu dari hinak seekor binatang di laut. Nah, ini ada ilmu apa pengaruhnya kalau tahu. Ujarnya hujan itu banyak hujannya, asalnya banyak laut. Nah, di laut ini ada binatang saling gonolan. Nah, rupanya nang kaya gajah mempunyai belalai mengisap banyu laut. Kemudian disamburakannya ke atas, lalu kemana-mana itu di bawah angin. Itulah kisah hujan dia. Menurut di sini itu salah. Nang sebenarnya banyu hujan ini asal dari surga turun ke langit. Tapi ada lagi yang ahli tasawuf menyatakan bahwasanya itu bukannya binatang, itu malaikat menyerupa model binatang. Malaikat surga juga. Kita kadang misalkan masalah yang itu binatang pokoknya, artinya banyak hujan boleh dipakai untuk basuh behera, petata sebagainya, memandiin halus.